Autopsikografia. U poeta e un finjidor. Finje tan kompletamente ke chega a finjir ke e dor, a dor ke de veras sente. I os ke leyen o ke eskreve, na dor lida senten bein, nao as duas ke le teve, mas so akelas non tenyen. I ansi nas kayes de Roda jira a entreter a rason ese komboyo de korda ke se chama korason. El poeta es un fingidor. Finge tan completamente que hasta finge que es dolor el dolor que de veras siente. Y quienes leen lo que escribe sienten en el dolor leído no los dos que el poeta vive, sino aquel que no han tenido. Y así van por su camino distrayendo la razón, ese tren sin real destino que se llama corazón.